Ktoś brutalnie szarpnął mnie za ramię. Murzyn, dozorca, śmiejąc się, oblewa mnie dzbanem wody. Precz idź, czarny psie! Błysnął białkami i jego podła twarz skurczyła się w złości jak u buldoga, ale się lękał nade mną naigrawać. Cisnął mi w twarz sucharem i wyleciał. Po chwili znowu usłyszałem uchylające się żelazne drzwi. Wszedł oficer z 2 żołnierzami. Tortury! Błysnęła mi obojętna myśl, ale on milcząc rzucił mi z tacy, którą nieśli żołnierze, nieco pomarańczy, fig i granatów oraz 1 pieniążek srebrny. Zapach rozkoszny zapełnił pieczarę. Uśmiechnąłem się do owoców, z których promieniowało słońce i świeże powiewy królewskich sadów. Uśmiechnął się i oficer. Wiec, rabie, dzisiaj księżniczki Feniksany ślub. Kłamiesz, ryknąłem. Zdumiał się oficer, a 1 z żołnierzy pokazał na moje czoło. Siedzę skurczony, patrząc na fioletowe granaty i złote naranchy. 1 po drugim owoce poczynam rozrywać. Krew ich, sącząca się po mych rękach, sprawia mi szalony ból. Rozrywam je w strzępy. Cichy i zamyślony siedzę nad zbłoconym darem słońca. Światło wieczornego nieba słodką smugą zagląda przez kraty. Porwałem się. Trzasnęły kajdany, skokiem pantery rzuciłem się w górę, chwyciłem za kratę i wydarłem. Przez czarny otwór prześliznąłem błyskawicą. Pode mną przepaść, wierzchołki drzew. Runąłem. Powietrze świszcze, księżyc prosto w oczy, czarna gęstwina pode mną. Uderzyłem o gałęzie, staczam się i już. Leżę bezwładny. Wokół gwiaździste niebo, czarne koronkowe zarośla. Oczy przymykam i mdleję. Pięknie tu bardzo. W powietrzu odurzający zapach werbeny, mirtu i róż. Tak pewno pachną włosy oblubienic. Ale co mi? Szemrzą w cysternach fontanny jako śmiech szczęśliwy. Modre lotusy wynurzają się ku szczęściu. Wśród pełzających lian i smukłych terebintów przemykam niepostrzeżony. Kaskady chińskich lampionów, a na trójnogach krwawe płomienie ambry. Muszę się ukryć w cień baobabu. Nie widzę jej twarzy zakwefionej, ale wiem, że to ona być musi. Nie mogę dosłyszeć ich cichej rozmowy, ale ją rozumiem. Mówią o sokołach sprowadzanych z Persji, które w lot zabijają białe, kiciaste czaple. Mówią o nowej prowincji zdobytej przez księcia i bogatym łupie niewolników i niewolnic. Mówią o pałacu z perłowej macicy i zielonego nefrytu, jaki się buduje dla nowożeńców. Zachwycająco umie opowiadać książę o rycerskich czynach. Malowniczo rozwiesza swoją miłość, niby kaszemirski szal wyprzędzony cudną robotą 1000 niewolnic oślepłych przy misternej tkaninie. Nogi moje obrzękły, pierś zapadła, ręce obwisły bezwładnie i tylko w oczach jarzy moc. Wulkany! Ona mimo woli odwróciła oczy w moją stronę, krzyknęła strasznie. Porwali się rycerze, obskoczyli mnie dokoła i bezwładnego przyciągnęli do jaspisowych schodów. To nie tygrys, to żebrak. Widać mnie poznała, bo z dziwnym uśmiechem spogląda na moje łachmany. Ruchem ręki każe dworakom uwolnić mnie. Boję się swego wzroku. Wbijam go w ziemię. Wzrok potrafi zabijać. Przyszedłeś posłuchać pieśni weselnej? Niechaj ci się stanie zadość. I podjąwszy harfę z alabastrowej kolumny, musnęła ją ręką. Ach, świętokradcza pieśń, pieśń zbezczeszczonej miłości. Spotkały się nasze wejrzenia i harfa z brzękiem upadła na marmury. Związać mu oczy! Zarzucono mi ciężką materię na głowę. Ona grała czarodziejską pieśń gwiazdami przetykaną. Zagrążony w mroku, jakby głębokiej jaskini, słucham melodii srebrzystych kropel, które mi spadają wciąż na jedno miejsce mego mózgu. Naprzód jako płatki róż więdnących, nigdy, nigdy. Potem jako srebrzyste pieniążki, potem jako ciężkie gwoździe, którymi nabiją tarcze. Nigdy, nigdy. i wciąż rośnie ich moc, gradem sieką mnie i deszczem kamiennym druzgocą mnie na wskroś. Myśli me stają się jako pale wbijane żelaznymi babami. Mruk wydobywa się z moich piersi, obłąkany ból jakoby serca zrąbywanego na wióry. W czarnej szacie płomienistymi rubinami haftowanej pukle jej włosów rozpłynęły się jako mrok zgasłej komety na niebie. W oczach jej spieniły się groza i gniew, a potem oto łzy święte spłynęły po jej twarzy. Podeszła ku mnie i zarzuciła mi ręce na szyję, przypadła do moich piersi i poczułem, że moją jest. Nagły cios rozkrwawił mi czoło. Ukochana moja! Tysiące komet ściga się wzajem, miażdży, girlandy iskier sypią i gasną. Cicho. Świata nie było i nie ma, tylko grzęzawisko, w które zapadam. Ogniki fosforyczne tańczą nad gnijącą duszą. Jak cicho. Wynieśli mnie na pustynię jako lwa zdychającego. Dobrze mi tu. O, jak cicho. Królewicz leżał z dosłownie pękającym sercem. Nie był to już on, nie była to już jego indywidualna miłość, lecz niezgłębiony ocean miłości. Wśród gór Gehenny przechodził anioł, łamiąc ręce i krwawiąc na głazach swe lazurowe czoło. Wicher świata huczał w tym człowieku z siłą genezyjską, jak pierwszego dnia, gdy stworzył Bóg wielki płomień ze swojego serca. Na majolikach otwartego balkonu ujrzeć można było dwie kobiety i hrabiego de Mangra, którzy nie słuchali pieśni triumfującej miłości, gdyż przyjemnie bawili się własną rozmową wśród łkających głębin morza. Jedna z nich klęczała. Włosy jej, czarne jak zgęstniała posoka krwi, staczały się aż na ziemię. Czy odblask zaciężył jej bólu, który syzyfowym kamieniem staczał się z gór przeznaczenia? O nie! Ze śmiechu aż uklękła. Znajoma jej Duta, która mieszkając w Petersburgu na drugiej stronie ulicy umiała wyczuwać, który pan ma 15 000 rubli rocznego dochodu, opowiadała tak pyszne kawały z życia nadnewskiej stolicy. Pieśń triumfującej miłości. Gdyby ją wyśpiewał Battistini na mistycznym wieczorze, a panna Duta może by na chwilę przybrała wyraz poważny, wyglądając tak, jak w ogóle wyglądają panny dla mężczyzn, kiedy wiedzą, że na nie się patrzy. Pieśń wzięłaby do siebie i zaiste jest nadmiarę obojętne, czy dla tej blondyny, czy dla tamtej brunety, grał Królewicz. Miłość jest sama w sobie, Ding an sich. Dla niej człowiek staje się księciem Golgoty. Krzyż Arjamana, jak na obrazie Previteliego, wzniósł się wśród najcudowniejszej mrocznej zieleni lasu. Przy tej opiewanej zostanie zaś trwały rezultat – zadowolenie. Zachowa ona na pamiątkę taką pieśń jako dobrą literaturę. Będzie miała ją na dnie jednego ze swych kufrów. Którego? Doprawdy nie będzie w stanie przypomnieć. Tyle wchłania statystyki nauk kameralnych o lupanarach i nieprawych dzieciach w Monachium, o cłach na drożdże i wywarach piwa. Ona weźmie też swą miłość tak jak Danae w deszczu złota. Kiedy w niej obudzi się instynkt, będzie kochała pierwszego, który ją zapłodni i uczyni matką. Potem w wazonie życia kwiat zerwany ręką niekochaną, cóż, że zatęskni i zwiędnie. Zolima kiedyś będzie takim kwiatem. Kościotrup ubrany w ciało, kiedy się z niego rozbierze i weźmie w swe wyschłe kości rąk gorejące, niezużyte swe serce, położy je przed sobą na stosie trumnianych zgnilizn i oburącz ująwszy swą czaszkę zacznie się wpatrywać w to serce, któż powie wtedy, że nie przychodzi wielka sprawiedliwość? Łachmany. Łachmany okrywają to wszystko, co ma jeszcze jakąkolwiek wartość w życiowej grotesce.